C'est l'heure, oui. This is mine. Bien, mes chers collègues, si vous voulez bien vous asseoir, nous allons recommencer. Alors, après la chancelière du canton de Genève, nous avons le grand plaisir d'accueillir Madame Manon Chic, qui est directrice d'Amnesty International. Je pense qu'un certain nombre d'entre vous la connaissent, à la fois en ayant entendu à la radio et vu à la télévision et entendu, ou bien en ayant aussi lu certaines de ses déclarations dans la presse. On peut dire qu'elle dirige cette importante association d'Amnesty International avec autant, je dirais, d'empathie, d'écoute que de fermeté naturellement sur ses positions. Encore tout récemment, j'ai eu l'occasion de m'en convaincre en lisant une interview d'elle. C'est donc avec beaucoup d'intérêt, Madame Chic, que nous allons vous écouter sur le sujet éducation aux droits humains, outils pour défendre ses droits et éveil à la citoyenneté. Merci beaucoup. Je suis ravie de m'adresser à vous aujourd'hui dans le cadre de ce congrès des Suisses de l'étranger. Ravie pour plusieurs raisons. Ravie tout d'abord parce que pour une fois, je n'ai pas que des critiques à émettre. On m'entend souvent me plaindre de la situation des droits humains en Suisse ou dans le monde. Et puis là, c'est un sujet sur lequel je vais aussi pouvoir dresser quelques lauriers à notre pays. Donc cela me réjouit. Je suis ravie aussi parce que le thème que vous avez choisi pour ce congrès, la formation citoyenne et la démocratie, sont des priorités d'Amnesty International. Nous l'avons réaffirmé d'ailleurs dans le congrès que nous venons de terminer, un congrès mondial que nous tenons tous les 2 ans. L'éducation aux droits humains doit être une priorité pour notre mouvement. C'est déjà une priorité actuellement, mais nous l'avons refixé comme priorité pour les 4 ans à venir. Nous avons actuellement des centaines de milliers d'interventions qui sont faites par des bénévoles dans le monde entier pour sensibiliser les jeunes dans les écoles aux questions de droits humains. Et je crois que c'est effectivement très important qu'on poursuive ce thème. Je suis aussi très contente d'être là aujourd'hui en tant que représentante d'une organisation non gouvernementale et contente que ce congrès donne la parole à une ONG comme Amnesty International parce que
les organisations non gouvernementales ont un rôle à jouer. Il n'y a pas que les États qui ont un rôle à jouer dans la formation de nos futurs citoyens, mais aussi les ONG. Et donc, dans ce sens-là, je suis ravie de m'adresser à vous. Quel est le problème aujourd'hui par rapport à l'éducation aux droits humains? Eh bien, on voit que dans le monde, il y a beaucoup trop de personnes qui ne connaissent pas leurs droits et qui ne sont pas en mesure de les revendiquer. Beaucoup trop de personnes, et notamment parmi elles, les jeunes, les défenseurs des droits humains, les communautés, les personnes marginalisées, toutes ces personnes, souvent, n'ont pas accès à la connaissance de leurs droits et elles n'ont pas accès non plus à la possibilité de les défendre. On voit aussi qu'aujourd'hui, il y a un discours de plus en plus négatif sur les droits de l'homme dans le monde et cela n'épargne pas les pays occidentaux. Malheureusement, cela n'épargne pas non plus la Suisse, où il y a aujourd'hui un discours extrêmement négatif sur les droits de l'homme qui sont perçus comme des droits qui nous seraient imposés de l'étranger. Aujourd'hui aussi, l'espace pour s'exprimer pour de nombreuses personnes dans le monde se rétrécit de plus en plus. Il y a des lois extrêmement restrictives en matière de liberté d'expression dans de nombreux pays. Pour ne citer que la Russie et la Chine, on parlait tout à l'heure avec M. Chibli de Suisse Info, eh bien, il y a de fortes restrictions qui s'imposent en matière de liberté d'expression. Qu'est-ce que l'éducation aux droits humains? L'éducation aux droits humains doit viser, en fait, à aider les personnes à être capables de connaître leurs droits et à viser aussi à leur permettre de mieux les défendre. Et donc, en particulier, je le disais, les jeunes, les défenseurs des droits humains, les communautés et les personnes qui sont marginalisées dans leur pays. L'idée de l'éducation aux droits humains, c'est aussi d'influencer les systèmes éducatifs et donc de faire partie du système scolaire de façon à permettre que ce soit une branche qui soit le mieux possible enseignée à tous les élèves afin de créer une véritable culture de respect des droits humains. Donc il ne s'agit pas simplement de transmettre un savoir. Vous voyez un homme qui se fait bourrer le crâne, il ne s'agit pas de bourrage de crâne. Dans le cadre de l'éducation aux droits humains, on veut aussi transmettre la possibilité aux gens d'agir. Et donc, la possibilité d'agir, elle ne s'acquiert pas que par le savoir et ce qu'on a dans le cerveau, elle s'acquiert aussi par des questions de cœur, c'est-à-dire d'attitude et de comportement. Et donc, il s'agit de former aujourd'hui les personnes, et notamment les jeunes, à acquérir ces compétences pour être capables d'agir. Il s'agit donc d'une méthode qui doit être extrêmement participative. Tout à l'heure, on a eu des démonstrations tout à fait impressionnantes par la chancelière de Genève sur comment ils font participer les jeunes à tous leurs programmes en matière d'éducation à la vie citoyenne. Et dans le domaine de l'éducation aux droits humains en particulier, les méthodes participatives sont essentielles. On ne peut pas apprendre à un jeune à vouloir changer le monde simplement en lui donnant un livre ou en lui montrant un PowerPoint comme je suis en train de le faire en ce moment. Ça ne sert à rien, ça n'est pas ça, faire de l'éducation aux droits humains dans les écoles. Faire de l'éducation aux droits humains, pour vous donner un exemple d'une intervention que fait Amnesty dans des écoles, c'est prendre un sujet qui préoccupe les jeunes. Alors d'abord, il faut le choisir ensemble. C'est ensuite, par exemple, dans le cas, on a eu ça récemment à Sion, dans un collège, où des jeunes ont choisi le thème du téléphone portable. Et ils voulaient savoir quels étaient les problèmes de violation des droits en lien avec leur téléphone portable. Donc, ils ont essayé de se renseigner, ils ont listé toute une série de problèmes, notamment le travail des enfants dans les mines de coltan en République démocratique du Congo, notamment les conditions de travail des ouvriers en Chine. Et puis, en listant tout ça, ils ont pu établir quel était le problème en lien avec un objet aussi quotidien pour eux que leur téléphone portable. Mais ça ne suffit pas. Nous ne voulons pas transformer les jeunes en des êtres informés, mais cyniques, qui en gros se disent « voilà, mon téléphone occasionne des violations des droits humains, je n'y peux rien et je ne peux pas changer cela ». Ce qui compte aujourd'hui, c'est effectivement de donner les moyens à ces jeunes aussi d'acquérir la confiance et les compétences pour changer
cette situation, pour avoir des stratégies envers le changement. Et donc, ensemble, ils ont décidé d'écrire un article dans la revue de leur collège pour sensibiliser les autres jeunes et puis sensibiliser aussi au fait qu'en changeant très régulièrement de téléphone portable, eh bien peut-être on occasionne plus de violations des droits de ces enfants dans les mines ou de ces ouvriers en Chine. Et donc, c'était leur conclusion à laquelle ils sont arrivés après avoir développé ce processus participatif. On voit donc que l'éducation aux droits humains peut entraîner aussi donc une prise de conscience, un éveil à l'action citoyenne. Et quand je dis à l'action citoyenne, il s'agit bien de ne pas voir la démocratie uniquement comme le fait d'aller voter. L'action citoyenne, c'est s'engager. L'action citoyenne, c'est mettre ses services bénévoles au service d'une cause, au service d'une association sportive, au service d'une association culturelle. C'est s'engager dans la vie de son quartier, de sa commune, de son canton. Et donc, on voit qu'il y a la possibilité, au travers de ce type d'intervention, de renforcer la participation des jeunes à la vie qui les entoure, à leur environnement et à ce sur quoi ils peuvent avoir un impact. L'éducation aux droits humains dans les écoles suisses, et c'est là que je vais pouvoir féliciter en partie la Suisse. En Suisse, depuis la votation de 2006 sur l'harmonisation des programmes scolaires, eh bien, il y a maintenant l'éducation en vue d'un développement durable qui est intégrée dans les programmes scolaires, dans le plan d'études roman, le PER, et dans le Lehrplan 21 en Suisse alémanique. Donc l'éducation en vue d'un développement durable regroupe non seulement la sensibilisation aux droits humains, comme je le disais tout à l'heure, mais aussi l'éducation par rapport à l'environnement, l'éducation par rapport à la santé ou encore l'éducation par rapport à l'économie. Donc c'est un domaine très vaste. C'est un domaine qui aujourd'hui est couvert par un centre de compétences qui s'appelle Éducation 21 et ce centre de compétences met à disposition des écoles de nombreux outils pour essayer d'enseigner cette discipline. Donc voilà, il y a en Suisse, je dirais aujourd'hui, quand même quelque chose de positif qui a été fait, une étape a été franchie. C'est une discipline qui existe et qui est enseignée. Je termine ici la parenthèse félicitations à la Suisse pour ouvrir la parenthèse critique à la Suisse. Malheureusement, en fait, l'éducation en vue d'un développement durable est conçue comme une catégorie transversale. Donc, elle est conçue comme une compétence à acquérir et non pas comme une discipline en soi. Et donc, il n'y a pas ou trop peu de cas, de cantons où il y a une plage horaire spécifique pour ce thème. Donc, en fait, ce thème est censé être enseigné au travers de toutes les autres branches et pas spécifiquement dans le cadre d'une heure par semaine sur ce dossier. Donc, qu'est-ce qu'on constate, comme souvent en Suisse? Eh bien, que l'enseignement de cette discipline dépend des cantons, dépend des établissements scolaires et dépend du personnel enseignant. Alors d'un côté, tant mieux, parce que ça permet qu'il y ait des initiatives formidables qui sont prises par certaines écoles. Et puis d'un autre côté, c'est évidemment dommage par rapport à un certain nombre de cantons où cette discipline ne figure pas du tout dans les cursus scolaires. La disparité est encore plus forte au niveau post-obligatoire, parce qu'au niveau post-obligatoire, les plans d'études ne prévoient en fait pas cette discipline et donc il y a là encore aussi beaucoup plus de différences, ce qui est regrettable parce que notamment dans les écoles professionnelles, il y aurait clairement là aussi un besoin de sensibiliser les jeunes à ces questions de développement durable. C'est aussi regrettable parce qu'en fait la Suisse s'est beaucoup engagée en faveur de l'adoption par les Nations Unies d'une déclaration universelle, et c'est la déclaration sur l'éducation et la formation aux droits de l'homme qui a été adoptée en 2011 par les Nations Unies. Et donc la Suisse a été l'un des initiateurs de cette déclaration, et donc c'est dommage que cette déclaration aujourd'hui ne soit pas respectée pleinement par tous les cantons en Suisse. La question de l'éducation aux droits humains est une tendance mondiale aujourd'hui.
Je vous ai mis une photo de Eleanor Roosevelt en 1948 qui tient la Déclaration universelle des droits de l'homme entre ses mains. Ce texte a été adopté maintenant il y a effectivement plus que 60 ans. Eh bien, ce texte est encore trop peu connu. Les droits qui sont contenus dans ce texte sont encore trop peu connus pour être revendiqués par toutes et par tous sur notre planète. Et donc, c'est pour ça qu'en 2011, les Nations Unies ont complété cette déclaration par la déclaration sur l'éducation aux droits humains. Cette déclaration prévoit une responsabilité de la part des États, au premier chef, de former leur personnel enseignant, de former les éducateurs sur les questions de droits humains et d'intégrer ce thème dans les cursus scolaires. Donc ça figure nommément dans cette déclaration qui a été adoptée par les Nations Unies. Et cette déclaration prévoit aussi d'intégrer la société civile. Et quand je dis la société civile, ce n'est pas seulement les organisations non gouvernementales comme Amnesty, mais ce sont aussi le secteur privé. Donc, par exemple, l'économie doit aussi être intégrée comme un acteur à part entière de l'école, de façon à transmettre une sensibilisation aux questions de droits humains. Donc, on le voit, la Suisse peut encore mieux faire en termes d'éducation aux droits humains et d'éducation en vue d'un développement durable. La Suisse peut encore prendre des mesures pour essayer de faire que cette discipline soit mieux intégrée dans les cursus scolaires, que du temps soit dédié sur le temps passé à l'école, qu'on renforce cette participation des jeunes, parce que, évidemment, que c'est une façon aussi de contribuer à leur participation, à leur engagement dans la vie citoyenne, à leur engagement en faveur des droits dans notre pays, en faveur de leurs droits et en faveur des droits des autres. Et donc, c'est un éveil qui est extrêmement important aujourd'hui à avoir dans tous les pays du monde, mais notamment aussi en Suisse. Et c'est pour cela que nous nous engageons dans le cadre aujourd'hui de l'éducation aux droits humains dans les écoles. Je vous remercie pour votre attention et je suis à votre disposition pour des questions. Merci beaucoup. Vraiment, je trouve que les exposés se complètent et s'emboîtent les uns aux autres. C'est vraiment intéressant pour nous. Merci beaucoup, Madame Schick. Vous avez dit que vous étiez disponible. Évidemment, il faut respecter l'horaire. Nous avons encore d'autres conférenciers. Est-ce que vous êtes d'accord si je propose 3 questions? Alors, première question. Oui, monsieur là-haut. En apôtre de la lucidité, je voudrais vous faire partager mon exercice de lucidité avec le sujet de ce congrès. La formation citoyenne n'est-elle pas en opposition avec la croissance de nos sociologies occidentales qui favorisent l'individualisme? L'Occident semble de plus en plus privilégier les droits de l'homme individu au détriment des devoirs et des droits de l'homme citoyen. Ceci doit en passant transformer notre dialogue avec la Chine sur ce sujet en dialogue de sourds. Il me paraît aussi difficile d'assurer un juste équilibre entre ces deux tendances qu'il nous est quasi impossible d'assurer l'équilibre entre les pulsions libertaires de notre jeunesse et les pulsions sécuritaires de notre vieillesse. Mais comme dit le proverbe, il n'est pas nécessaire d'espérer pour entreprendre ni de réussir pour persévérer. Donc, félicitations et bravo pour ce congrès et pour Amnesty International que je soutiens depuis plus de 20 ans. Merci. Oui, c'est plutôt une déclaration. Merci, monsieur, pour cette intervention. Amnesty International s'est très clairement focalisé sur la promotion effectivement des droits individuels, qui ne signifie pas qu'il n'y a pas des devoirs qui sont évidemment liés à ces droits. La Déclaration universelle d'ailleurs prévoit évidemment que c'est le devoir de chacun d'entre nous de prendre toutes les mesures pour faire respecter ces droits au travers effectivement des États qui sont la forme d'organisation collective qui est la forme sur laquelle nous pouvons influencer et avoir une influence aujourd'hui. Autre question? Oui, monsieur. Oui, bonjour, Humain. Tout au début de votre intervention, madame, vous avez parlé de la liberté d'expression.
Dieu sait si je ne partage pas les propos de l'évêque de Coire. Mais je suis quand même un tout petit peu étonné parce que ça devient une habitude dans notre pays, cette incapacité à supporter que l'autre déclare quelque chose, même si c'est compliqué, et qu'on lui colle tout de suite un procès, moyennant l'invocation à une loi XY. C'était une chose qui existait nettement moins il y a 30 ans. Donc pour moi, il y a un certain recul parce que on doit pouvoir continuer à dire dans notre pays, j'ai le sentiment que plus les années passent, plus le cadre se restreint. Comment est-ce que vous vivez ça, Madame Schick? Merci pour cette question. C'est vrai, vous avez raison qu'il y a une ambiguïté entre défendre la liberté d'expression et puis vouloir restreindre celle de personnes comme l'évêque de Coire. Je crois qu'il faut voir cela comme les normes qu'a fixées aussi le peuple suisse dans ce domaine-là. La norme pénale antiracisme est une norme qui prévoit la possibilité de réprimer les paroles qui inciteraient à la haine des autres. Ça sera à la justice d'établir si c'est effectivement l'intention qui était derrière les paroles de l'évêque de Coire. Je dirais pour défendre, entre guillemets, la plainte déposée par l'association Pink Cross, qui est une association collègue, entre guillemets, d'Amnesty International, mais qui défend uniquement donc, les droits des homosexuels. Je dirais pour les défendre qu'en l'occurrence, ce n'est pas la première fois qu'ils ont assisté à ce genre de propos de la part de l'évêque de Coire et que malgré ses excuses, eh bien, il est coutumier de ce genre d'attaque et qu'aujourd'hui encore en Suisse, il y a malheureusement des propos extrêmement discriminatoires et homophobes qui sont tenus et qu'il est très difficile pour une personne qui a une orientation sexuelle homosexuelle de pouvoir vivre en tout épanouissement son orientation sexuelle. Je rappelle par rapport au thème d'aujourd'hui, que ça concerne aussi beaucoup les jeunes. Il y a un taux de suicide qui est effectivement élevé chez les jeunes qui ont une orientation sexuelle homosexuelle. Et donc, il est important aujourd'hui de montrer qu'on n'est pas d'accord avec ce genre de propos, même si finalement l'évêque de Coire ne finit pas en prison. Je ne pense pas que ce sera le cas. Encore une question. Y a-t-il? Oui, monsieur là-haut. Oui, gut, Herr Brunner, Monaco. Ich habe eine kleine Frage. Wie setzen sich Ihre Organisationen mit schöntönenden Namen wirklich ein, zum Beispiel für Arbeitsplätze, für Junge in den Ländern, wo eben die vielen Migranten herkommen? Wie unterstützen Sie neue Arbeitsplätze in Libyen, Irak, Syrien und so weiter? Merci, monsieur, pour votre question. La question du développement de places de travail n'est évidemment pas du tout un thème d'action d'Amnesty International. Sur l'Irak, la Libye, la Syrie, nous travaillons bien sûr à dénoncer et à recenser les violations des droits humains de façon à ce qu'elles puissent être un jour traduites devant la Cour pénale internationale et que ces criminels de guerre et responsables de crimes contre l'humanité soient traduits en justice. Sur la question des places de travail, vous avez raison, c'est extrêmement important aujourd'hui d'essayer de faire que la situation se stabilise dans ces pays. C'est essentiellement le rôle de l'aide au développement qui est pratiquée par la Suisse et des organisations d'aide au développement comme sont mes collègues de Suissed, de Caritas, etc., qui font un travail remarquable dans ce domaine-là. Merci beaucoup. C'était vraiment bien. Et maintenant, nous allons revenir au sujet plus précis de l'information. Et qui d'autre pourrait mieux nous en parler que M. Peter Schibli, directeur de Swiss Info. Il a choisi le sujet l'information, base d'une démocratie vivante et base de la formation citoyenne. M. Schibli, vous avez la parole. Voilà. Monsieur le Président, sehr geehrte Damen und Herren, ich bedanke mich herzlich für die Einladung hier zur medialen Berichterstattung der SRG zu Ihnen zu sprechen.
Ich gliedere mein Referat in diese 4 Teile. Die Frage, die mich zentral beschäftigt, lautet: Was können die traditionellen Medien, Radio, Fernsehen, Internet, die Zeitungen zur Bürgerbildung und zur Verbesserung der Demokratie beitragen? Eine Einschränkung gleich vorab: Ich werde nicht über die Funktion der sozialen Medien sprechen. Das ist ein Thema für sich, das von der Genfer Staatsschreiberin bereits angesprochen wurde. Als Vertreter der öffentlich-rechtlichen SRG konzentriere ich mich auf die Berichterstattung des medialen Service Public, im Speziellen auf die Angebote der 10-sprachigen Internetplattform Swissinfo. Einleitend 3 Erkenntnisse aus der Partizipationsforschung. Hier sehen Sie die bereits zitierten Zahlen, Wahlbeteiligung und Junge. Aus der Nachwahlanalyse wissen wir, dass die Beteiligungsquote mit zunehmendem Alter steigt. Die Wahlteilnahme der über 65-Jährigen ist knapp doppelt so hoch wie die der 18- bis 24-Jährigen. Mitunter wird dies erklärt, dass die jüngeren Stimmbürgerinnen und Stimmbürger weniger aus Traditionsbewusstsein oder Pflichtgefühl an den Wahlen teilnehmen als ältere Personen. Zudem wird in der Politikwissenschaft argumentiert, man verteidige mit dem Älterwerden vornehmlich auch materielle Besitzstände an der Urne. Immerhin ein Lichtblick: Die Wahlbeteiligung der jüngsten Altersgruppe steigt stetig und merklich. Wahlbeteiligung und Bildungsniveau. Aus der Partizipationsforschung ist auch bekannt, dass Personen mit einem höheren Bildungsabschluss politisch integrierter sind und häufiger abstimmen respektive wählen als Personen mit einem niedrigen Bildungsniveau. Ähnlich verhält es sich, wenn man die berufliche Stellung der Befragten betrachtet. Angestellte weisen eine niedrigere Beteiligung aus als Vorgesetzte oder Kader. Wahlbeteiligung und Einkommensverhältnisse. Die Wahlbeteiligung korreliert auch mit der Höhe des verfügbaren Haushaltseinkommens. Mit zunehmendem Einkommen steigt die Wahrscheinlichkeit einer aktiveren Abstimmungs- und Wahlbeteiligung konstant an. Besserverdienende gehen öfter und regelmäßiger an die Urne als weniger Betuchte. Weshalb erzähle ich Ihnen das alles? Fazit für den medialen Demokratieförderer ist: Will man den Stimm- und Wahlanteil erhöhen, dann müssen bei der Bürgerbildung primär die jüngeren Wählerinnen und Wähler, die einfacheren Bildungsschichten und die tieferen Einkommensklassen stufengerecht und sensibilisiert und informiert werden. Für die Journalistinnen und Journalisten ergeben sich daraus spezielle Herausforderungen bezüglich Themenwahl, Tiefe und Komplexität der zu vermittelnden Inhalte. Die SRG hat eine ganz spezielle Verantwortung für die Demokratie. Diese Verantwortung ist im Radio- und Fernsehgesetz geregelt. Grundlage für die Umsetzung dieses gesetzlichen Auftrages ist die Pressefreiheit in Artikel 55 der Bundesverfassung, die es den Medien erlaubt, völlig unbeeinflusst von den Regierenden zu publizieren. Sie alle wissen es wurde auch im einleitenden Film angesprochen, die Medien sind eine mächtige Kontrollinstanz und werden auch als die 4. Gewalt bezeichnet. Durch die Berichterstattung tragen die Medien in dreierlei Hinsicht zur Bürgerbildung und zum Funktionieren der lebendigen Demokratie bei. Erstens überwachen sie durch Recherche die Tätigkeiten und Aktivitäten von Politikerinnen und Politikern, auch der Verwaltung. Zweitens bilden sie eine Schnittstelle zwischen den Mächtigen, den Machthabern und den Wählenden, da sie täglich über politische Inhalte und Entscheidungen berichten. Und drittens
kommt den Medien die wichtige Funktion der Herstellung von Öffentlichkeit zu. Die Medien, wie beschrieben, ein politischer Machtfaktor, bleiben nicht vor Machtmissbrauch gefeit. Umso wichtiger ist es deshalb, dass sie sich auf ethische Verhaltensregeln verpflichten und durch politisch unabhängige Organe wie Ombudsstellen, Presseräte oder Beschwerdestellen kontrolliert werden. Arthur Honegger, mein Kollege, wird nachher darauf noch näher eingehen. Bei Ihrer Arbeit, insbesondere bei der Berichterstattung über Wahlen und Abstimmungen, sind für die SRG-Journalistinnen und Journalisten 5 Leitsätze verbindlich. Diese bilden das Fundament, die Rahmenbedingungen der medialen Bürgerbeteiligung und sind für die Demokratieförderung zentral. La crédibilité. La SSR informe de manière factuelle et transparente et donne la parole à tous les courants d'opinion. L'indépendance. La SSR crée et publie ses contenus indépendamment des groupes d'intérêt politiques et économiques. La pluralité. Les programmes de la SSR témoignent de la diversité des besoins et des intérêts des majorités comme des minorités dans la Suisse, multilingue et multiculturelle. Le respect de la pluralité des contenus constitue le fil conducteur des programmes. La créativité est à la fois la condition et le moteur du succès. La SSR favorise un climat d'ouverture vis-à-vis ces changements politiques, sociaux, économiques et technologiques. La loyauté, intégrité et respect d'autrui sont au cœur des activités éditoriales de la SSR. Elle veille au respect de la personne humaine et de sa dignité. Journalistische Berichte über die Vorstellungen der Nationalratswahlen sind unverzichtbare Beiträge zur Bürgerbildung. Die SRG ist sich dieser besonderen Pflicht und Herausforderung bewusst. Der Generaldirektor hat deshalb vorstehenden Wahlen für Radiosendungen, Fernsehsendungen, aber auch für das gesamte Online-Angebot spezielle Richtlinien erlassen lassen, aus denen ich 5 Punkte zitieren möchte. Les règles applicables aux émissions électorales et à l'offre en ligne demandent le respect de la personnalité, l'impartialité et la diversité de l'information dans la couverture des faits et des courants d'opinion. Le premier critère est celui de la pertinence éditoriale, qui recoupe en l'occurrence celui de la pertinence politique. En période électorale, lorsque des acteurs politiques apparaissent dans la grille des programmes, la SSR veillera à ne pas favoriser indûment certains partis ou candidats. Personne n'ayant le droit d'utiliser les médias SSR pour diffuser ses idées. Les partis disposent d'un droit de proposition, mais le choix revient à la SSR. Je résume. La SSR conçoit ses émissions en toute liberté et en assume donc l'entière responsabilité. Cela exclut aussi la diffusion des spots publicitaires des produits par les partis eux-mêmes. Zum Schluss meiner Kurzpräsentation möchte ich Ihnen 5 Beispiele vorstellen, mit denen die SRG Swissinfo zielgruppengerecht demokratische Bürgerbildung betreibt. Die Beispiele haben die einleitend erwähnten Zielgruppen, die Jungwählerinnen und Jungwähler, die Nicht-Akademiker und sozioökonomisch weniger bemittelte Personen im Visier. Mit allgemein verständlichen,
edukativen Animationen, wie Sie einleitend ein Beispiel gesehen haben, erklärt Swissinfo auf seiner Webseite, auf YouTube und auf den sozialen Medien regelmäßig die Prozesse der direkten Demokratie, die Wahlregeln, das politische System der Schweiz. In mehrsprachigen Abstimmungsdossiers erläutert Swissinfo 4-mal pro Jahr mehrsprachig die eidgenössischen Abstimmungsvorlagen, die Ausgangslage, die Positionen der Komitees, die Meinung von Experten, Hintergründe und Reaktionen. Alle 4 Jahre publiziert Swissinfo ein mehrsprachiges Wahldossier zu den eidgenössischen Wahlen. Dies geschieht ausgewogen, unaufgeregt, ohne Hype oder Sensationslust und unter Verzicht auf Kurzatmigkeit oder Parteienbashing. Seit einem Jahr widmet sich Swissinfo in einem aufwendigen, wahl- und abstimmungsübergreifenden Superdossier mit den Ausprägungen und Herausforderungen mit den Vor- und Nachteilen der direkten Demokratie, mit politischen sowie wissenschaftlichen Diskussionen zu dem wichtigen Tagungsthema. Dabei steht die Bürgerbildung im Zentrum der Analysen und Hintergrundberichte. Auf der Partnerseite People to Power werden internationale Demokratieentwicklungen beschrieben, die sich fernab der Schweiz abspielen, hierzulande aber auf ein großes Interesse stoßen. Diese Partnerseite richtet sich auch an Demokratieaktivisten in der arabischen, der lateinamerikanischen, der russischen und der asiatischen Welt. Bürgerbildung macht nicht an der Landesgrenze Halt. Last but not least, die App Politbox ist ein mobiles Wahlangebot der SRG für Smartphone-Besitzerinnen und Besitzer. Es gibt sie in den 4 Landessprachen und in Englisch. Die App ist seit Mai 2015 im App Store verfügbar. Die Nutzerinnen und Nutzer messen sich in Quizform in verschiedenen Fragen zur Schweiz, zur Politik, zur Gesellschaft. Neben den Wissensfragen werden auch Fragen zu Wahlen und Abstimmungen diskutiert. Die Politbox richtet sich primär an ein jugendliches Publikum. Die SRG möchte mit diesem digitalen Angebot junge Menschen dabei unterstützen, sich mit der Schweiz, ihren demokratischen Institutionen und ihrer Rolle in der Welt auseinanderzusetzen. Ich lade Sie nun ein, diese und andere Angebote draußen am Stand von Swissinfo anzuschauen oder sie auch zu Hause auf Ihrem Computer oder Smartphone zu konsultieren. Denn nur wer sensibilisiert und breit informiert ist, kann seine demokratischen Rechte optimal und umfassend nutzen. Bürgerbildung ist das beste Instrument, um die Demokratie zu verbessern. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Monsieur Chibli est d'accord de répondre aussi à, disons, 3 questions. Comme ça, on arrive à suivre l'horaire. Alors, qui veut poser la première question à Monsieur Chibli? Oui, Monsieur, vous avez la parole. Franz Moheim, Edinburgh. Herr Schibli, zuerst mal vielen Dank an Swissinfo, was wirklich versucht, die Bürger zu informieren. Als Auslandschweizer lese ich die Schweizer Presse mehrheitlich auf dem Internet natürlich. Und da ist mir Folgendes immer mehr aufgefallen, dass praktisch auf sehr vielen Tageszeitungen mehr oder weniger dasselbe steht. Die Homepage von zum Beispiel Tagesanzeiger und Basler Online oder Basler Zeitung sind mittlerweile fast identisch. Ich glaube kaum, dass der Grund ist, dass sich die Basler und Zürcher jetzt auf einmal so lieb haben. Meine Frage ist vielmehr, ist die Pressevielfalt in der Schweiz gefährdet?
Vielen Dank für diese Frage. Die Presse geht durch eine heftige Krise. Die Einnahmen aus Inseraten brechen weg, die Abonnements, die Leser brechen weg. Das führt dazu, dass die Zeitungen, aber auch die elektronischen Medien zum Sparen gezwungen sind und vermehrt auf Agenturen oder Pool-Korrespondentenberichte zurückgreifen. Das führt zu einer Konformität der Berichterstattung, wie Sie sie beobachten. Die SRG versucht hier Gegensteuer zu geben. Wir versuchen einen hohen Anteil an Eigenproduktionen zu bieten, wenig Agenturmaterial zu verwenden. Swissinfo beispielsweise hat 80% seiner Inhalte aus Eigenproduktion publiziert und verwendet etwa 20% aus allgemein angebotenen Agenturberichten. Ich glaube, im Moment ist die Pressefreiheit in der Schweiz nicht gefährdet, aber wir tun gut daran, hier vorsichtig zu sein und in der bevorstehenden Diskussion über den Service Public diese Gefahr einzubeziehen. Autre question? Monsieur Chibli, oui, Monsieur Vima. Bonjour, Monsieur Chibli, Betik du Maroc. J'ai regardé à la télévision votre émission qui était merveilleuse sur 3 familles suisses qui ont quitté la Suisse. Mais vous avez fait, je pense, une sélection pour ces 3 familles, qui sont des familles qui avaient de l'argent, qui sont aisées, qui ont pu s'établir, acheter, ouvrir un bar, etc., etc. Pourquoi ne pas faire une fois une émission sur des Suisses qui ont immigré parce qu'ils étaient pauvres en Suisse et qui sont allés dans des pays où ils peuvent plus ou moins décemment vivre avec l'unique revient de leur ABS. Merci. Vielen Dank für diesen Vorschlag. Die Selektion der Themen der Gesprächspartner der Familien ist primär eine journalistische Aufgabe. Und ich glaube, dass wir hier versuchen, möglichst alle Einkommensklassen, alle Schichten, alle Einwandererklassen zu berücksichtigen. Es ist immer eine Frage, wie kommt man an diese Leute ran? Und es ist klar, dass Bessergestellte mehr Kommunikationsmöglichkeiten haben, dass man eher in Kontakt kommen mit diesen Gruppierungen. Aber wir werden bestrebt sein, bei SRF, bei Swissinfo, dass wir hier eine Ausgewogenheit berichten und auch solche Familien finden, die aus ärmeren Schichten kommen. Dernière question. Est-ce qu'il y a encore une question? Ça doit marcher. Excusez-moi. Madame? Merci beaucoup, Kathy Lyon, Canada. Ich habe die Statistiken, die Sie vorgeführt haben, sehr interessant gefunden. Denn ich glaube, wir haben genau dasselbe Problem in Kanada und in den USA. Die Jungen interessieren sich weniger, die weniger Ausgebildeten interessieren sich weniger. Meine Frage ist, vor ungefähr 10 Jahren haben wir vorgeschlagen, dass die SRG sich mit der ABC, der American Broadcasting Corporation, ein bisschen miteinander sprechen und vielleicht gleichzeitig Programme ausstrahlen könnten. Und da kam jemand von der SRG und hat mit dem O'Callaghan in Chicago gesprochen. Ist etwas daraus geworden? Wir haben mit ihm gesprochen, der hat gesagt, wir könnten vielleicht 15 Minuten vom Schweizer Radio, Radio Swiss International, haben, ausstrahlen durch ganz Amerika. Ist das möglich geworden oder wird das möglich? Sie stellen gleich eine ganze Fülle von Fragen. Erstens mal, Swiss Radio International gibt es nicht mehr. Ja, seit 15 Jahren heißt dieses Unternehmen Swissinfo, ist eine Internetplattform und kein Radio, kein Kurzwellenradio mehr. Zweitens, die SRG hat Partnerschaften mit internationalen Medien und macht hier einen vor allem visuellen Austausch. Die Hauptorganisation ist die EBU in Genf, mit der man Filme, Videos austauscht und dann synchronisiert in den Studios. Hier hat man auch Partnerschaften mit amerikanischen Medien. Swissinfo hat Partnerschaften mit 7 internationalen Medienanstalten, die als International Broadcasters auch mehrere Sprachen führen. Wir sind hier mit Kanada, mit Japan, mit Holland, mit Schweden, mit Polen und der Tschechei in Kontakt und übernehmen gegenseitig Programme, aber publizieren sie nicht via Kurzwelle, sondern im Internet. Und ich nehme an, dass diese Art von Partnerschaften in Zeiten von ökonomischen Zwängen noch zunehmen wird. Très bien.
Et maintenant, j'ai le plaisir de donner la parole à un journaliste, M. Arthur Honegger, qui a été correspondant à l'étranger de la télévision suisse, SRF, pendant plusieurs années et qui va nous exprimer son angle de vue. Monsieur Honegger, si vous voulez bien prendre la parole. Monsieur le Président, merci. Merci. Sehr geehrte Auslandschweizer, chers concitoyens de l'étranger, ich muss gleich eine Entschuldigung vorausschicken. Ich bin etwas angeschlagen und vielleicht wird sich bei meinem Vortrag der eine oder andere Huster einschleichen. Aber ich wollte es mir doch nicht nehmen lassen, hier heute zu Ihnen zu sprechen, denn es ist mir eine große Ehre. Schließlich war ich jetzt 7 Jahre lang, bis vor 2 Wochen, 7 Jahre lang selber Auslandschweizer als Korrespondent von SRF in den Vereinigten Staaten. Und in dieser Zeit habe ich gesehen, wie wichtig es ist, dass die Schweiz eben nicht nur von innen gesehen wird, sondern auch von außen. Ich vergleiche das gerne ein wenig mit dem Autofahren. Da sieht die Welt ja auch ganz anders aus, je nachdem, ob man selber am Steuer sitzt oder ob man am Trottoir steht. Und die Schweiz, die braucht diese Außenperspektive und ich denke, heute mehr denn je. Wir befinden uns in einem Wahljahr, aber wer die teils recht oberflächliche Diskussion der Parteien hier verfolgt, der könnte den Eindruck gewinnen, das größte Problem der Schweiz sei wahlweise entweder wann wie viele Asylbewerber aus welchem Land ankommen oder dann wie viele Jahre es noch dauern wird, bis welches Kernkraftwerk vom Netz geht. Stattdessen, und das muss ich Ihnen hier nicht erklären, ist die wichtigste Frage für dieses Land die Neuordnung der Beziehungen zum Ausland, namentlich zur EU. Da sagen die Kandidaten dann herzlich wenig dazu, nicht weil sie das Thema als unwichtig ansehen, sondern weil sie keine Rezepte haben, dem Problem zu begegnen. Deshalb ist die Stimme der 5. Schweiz so wichtig. Und deshalb braucht es auch Organisationen wie die Auslandschweizer Organisation, bei deren Arbeit ich mich hier herzlich bedanken möchte. Und Sie dürfen auch gerne applaudieren, einmal für die ASO. Nun ist die Voraussetzung aber, dass sich die Schweizer in aller Welt auch weiter für die Schweiz interessieren, dass sie sich weiter über die Schweiz informieren. Auf den ersten Blick war das ja nie so einfach wie heute. Dank dem Brave New World Wide Web muss man nicht mehr warten, bis auf Schweizer Radio International endlich das Echo der Zeit beginnt, sondern man kann einfach auf Facebook verfolgen, was die Freunde so diskutieren. Es gibt diverse Schweizer Newsportale, die zeigen, was in der alten Heimat passiert. Ich denke aber, es ist trotzdem nicht einfacher, sondern schwieriger geworden, sich gut zu informieren. Nicht die Menge der Information zählt, sondern die Qualität. Ich gebe Ihnen hier ein Beispiel aus einem ganz anderen Land, nämlich Haiti. Ich war nach dem verheerenden Erdbeben 2010 insgesamt 4 Mal dort und wir hatten immer auch einen lokalen Mitarbeiter, jemand, der Kreolisch spricht und so Kontakte herstellen kann zur lokalen Bevölkerung. Im Fernsehjargon wird das Fixer genannt. Und der junge Mann war tatsächlich ziemlich fix. Der konnte recht gut Englisch und war ganz wiff. Umso mehr habe ich dann gestaunt, als er mir eines Abends erzählt hat, weißt du, ich warte nur, bis der Tunnel gebaut ist und dann bin ich weg von hier. Und da habe ich ganz naiv nachgefragt, was für ein Tunnel? Er antwortete, der Tunnel von Haiti nach Miami. Ja, notabene, 1000 Kilometer Luftlinie. Und als Schweizer, da weiß ich ja das eine oder andere über Tunnel, dass es zum Beispiel 20 Jahre dauern kann, um 60 Kilometer durch den Berg zu bohren. 1000 Kilometer schienen mir etwas lang. Und als USA-Korrespondent weiß ich sehr genau, dass die Vereinigten Staaten nicht das geringste Interesse haben an einer solchen Verbindung und dass sie auch das Geld dafür nie und nimmer aufbringen wollen. Es war mir sofort klar, das ist ein Internetschwindel, ein sogenannter Hoax. Ich wollte aber nicht unhöflich sein, also habe ich gesagt, das schaue ich mir gerne an und ich habe dem nachrecherchiert und tatsächlich, im Netz fanden sich dann Dutzende Artikel über diesen
ominösen, selbstverständlich frei erfundenen Tunnel. Ich habe unserem Fixer dann am nächsten Tag die Fakten präsentiert. Er hat das auch sofort verstanden, was Sache ist. Was mich aber beschäftigt hat, das waren alles Informationen, also die richtigen wie die falschen, zu denen er selber Zugang hatte. Was er nicht konnte, war die Qualität der Information zu beurteilen. Und ich weiß, was Sie jetzt denken. Haiti ist nicht die Schweiz und sicher, es ist auch ein extremes Beispiel. Aber wenn ich mir so anschaue, was ich in den letzten Jahren an Schweizer Stammtischen alles so über die USA gehört habe, das entbehrt also auch jeder faktischen Grundlage. Oder nehmen Sie auch das Beispiel von Russland und der Ukraine. Da hat man es dann mit hochprofessionell produzierter Propaganda zu tun, die absolut haarsträubend ist, aber die trotzdem auch von vielen Schweizern für bare Münze genommen wird. Deshalb muss der Bürger gerade heute die Qualität seiner Informationsquelle kennen. Er muss sicher sein, dass ihm nichts aufgeschwatzt wird. Weder eine politische Meinung noch irgendein geschickt beworbenes Produkt. Ersteres, die politische Meinung, das habe ich jetzt in den USA ganz extrem erlebt. Da haben wir ja Fernsehsender wie Fox News auf der rechten Seite, MSNBC links, die wirklich ihren Zuschauern nur das vorbeten, was diese schon denken. Man spricht da auch vom Phänomen der sogenannten Echokammer, weil die gleiche Botschaft ständig wiederholt wird in einer Endlosschlaufe. Ich bin froh, dass in der Schweiz noch andere Zustände herrschen. Aber beim zweiten Punkt, beim geschickt beworbenen Produkt, das ist bereits Realität. Gerade vor ein paar Wochen habe ich ein E-Mail gelesen von einem großen Schweizer Online-Portal, das ging an Anzeigenkunden und da wurde angeboten, dass die Redaktion da Artikel verfassen kann für diese Kunden. Also redaktionelle Texte, nicht als Werbung gekennzeichnet, die nichts anderes tun, als irgendein Produkt abzufeiern. Solch dreiste Schleichwerbung wäre vor wenigen Jahren noch tabu gewesen. Heute sehen einige darin die Zukunft des Journalismus. Ich nenne es das Ende der Ehrlichkeit. Doch es gibt natürlich auch zuverlässige Informationen. Und in meiner Erfahrung findet man die vor allem dort, wo ein externes Monitoring vorhanden ist. Zum Beispiel bei offiziellen Quellen, also das Bundesamt für Statistik wartet lange, zum Teil zu lange meiner Meinung nach, bis sie Daten veröffentlichen. Auch der Bundesrat, der kann nicht einfach in ein Abstimmungsbüchlein schreiben, was er will. Da wird jeder Tippfehler benannt. Oder nehmen Sie die Forschung, da gilt es ja, das Prinzip des Peer Review einzuhalten, dass also die Konkurrenz neue Erkenntnisse prüft, bis diese dann wirklich als gesichertes Wissen gelten. Und auch bei den Medien, da muss ich dann meinem Arbeitgeber ein wenig ein Kränzchen winden, denn es gibt kein Medium, kein anderes Medium in der Schweiz, das derart viele Kontrollorgane hat wie die SRG. Also es reicht vom Publikumsrat über den Ombudsmann bis zur unabhängigen Beschwerdeinstanz UBI. Und vielleicht ist das ja auch der Grund dafür, warum Radio und Fernsehen regelmäßig bei Umfragen in der Schweiz bei der Glaubwürdigkeit Top-Plätze belegen. Ich weiß, das ist ein wenig ein Werbespot, aber es stimmt nun mal, solche Maßnahmen, die sichern Qualität, mehr noch, sie fördern eine Kultur der Qualität. Und das scheint mir sehr wichtig zu sein. Die Anforderungen an Journalisten bei Medien des Service Public ist eine ganz andere als jene bei Privatmedien. Ich spreche da aus persönlicher Erfahrung. Ich habe bei den Privatmedien begonnen, aber das kann man wirklich nicht vergleichen. Wo eine Kultur der Qualität herrscht, ein institutionalisiertes Qualitätsmanagement, wenn man will, da kann man, denke ich, relativ sicher sein, dass die Glaubwürdigkeit auch gewahrt ist. Aber es geht eben auch anders. Es geht auch durch eine Art Gruppenkontrolle, durch die Gemeinschaft oder neudeutsch Follower Power. Ich finde es zum Beispiel völlig okay, dass laut einer Studie des Pew Research Institute über die Hälfte aller Amerikaner unter 35 Twitter und Facebook als wichtige Newsquelle bezeichnen. Es kommt ja nicht darauf an, wo man sich informiert, sondern von wem man seine Informationen bekommt. Ich bin persönlich auch sehr aktiv auf Twitter und ich bin mir bewusst, dass die Leute, die meinem Account @Honecker folgen, da ähnlich hohe Ansprüche haben
wie Sie es an meinen Arbeitgeber haben, wenn auch vielleicht die Themen ein wenig anders sind. Und ich nutze Twitter auch sehr aktiv als Informationsquelle, aber nicht blind. Also man muss sehr genau wissen, wem man bei welchem Thema da vertrauen kann, denn Fehlinformation, die ist omnipräsent auf den sozialen Netzwerken. Ein amüsantes Beispiel ist ausgerechnet passiert, als der große Nelson Mandela gestorben ist. Da ging dann plötzlich so ein Tweet von Paris Hilton herum. Und dort stand sinngemäß: Rest in peace, Nelson Mandela, I have a dream. Ja, das war natürlich dann zu lecker. Da regnete es förmlich den Hohn und das wurde x-fach retweetet, also dann geteilt und weiter verbreitet, auch von Schweizer Journalisten übrigens. Und das, obwohl zuverlässige Twitterer diese Botschaft möchte ich jetzt nicht nennen, aber diese Worte schon sehr schnell als einen Fake entlarvt haben, als eine Fälschung. Also das wurde nie von Frau Hilton gesagt. Also die soziale Selbstkontrolle, die funktioniert durchaus auch im Netz, aber man muss wissen, wo man sie findet. Am Ende braucht der informierte Bürger, denke ich, egal ob er im Inland oder im Ausland wohnt, vor allem eins, und das ist Eigenverantwortung. Wem schenke ich meine Zeit? Wem schenke ich mein Vertrauen? Da helfen etablierte Medienmarken, denn Redaktionsstrukturen, die folgen ganz anderen Mechanismen, als zum Beispiel ein Blogger sie kennt. Und trotzdem müssen wir uns alle am Ende fragen, wer sagt mir was und warum? Und ich denke, da haben wir alle noch viel zu lernen. Man lernt ja nie aus. Und noch wichtiger ist, dass wir das Gelernte dann auch an unsere Kinder weitergeben, damit sie dann auch online nicht hinters Licht geführt werden, respektive in den Tunnel von Haiti nach Miami. Vielen Dank. Merci beaucoup. Vous êtes prêt à répondre à 3 questions? Oui, très bien, absolument. Alors, comme précédemment, M. Honegger est prêt à répondre à des questions. Je vous suggère donc, pour respecter le temps, 3 questions. Alors, première question, Madame Lau. Anita Farni aus der Schweiz. Gibt es nicht eine Gefahr, wenn es immer weniger Auslandkorrespondenten an Ort und Stelle, dass doch Bericht erstattet wird, das nicht ganz stimmt? Ich habe den Beispiel von Wahlen in der Mongolei, wo der Korrespondent von Beijing aus gesagt hat, die sei ganz fair und regulär. Und meine Erfahrung in der Mongolei war, dass das nicht so stimmen würde. Ist da nicht eine Gefahr, wenn immer weniger Korrespondenten am Ort und Stelle sind? Oder rennen Sie bei mir natürlich offene Türen ein. Ich bin der Meinung, dass es nicht weniger, sondern mehr Korrespondenten geben sollte. Demgegenüber steht natürlich die Mittelknappheit, vor allem auch jetzt bei den privaten Medien. Es ist ein ganz klarer Unterschied, ob man vor Ort ist oder ob man berichtet aufgrund von Agenturberichten. Es ist auch ein Unterschied, ob man das Land à fond kennt und die politische Kultur einzuschätzen weiß. Ich sehe allerdings auch eine Chance darin, dass zum Beispiel beim Fernsehen die Produktionsmittel ja nicht mehr so teuer sind, wie sie einmal waren. Also wir können heute eigentlich Leute mit einem iPhone losschicken, die dann vor Ort Berichterstattung betreiben. Und das ist durchaus möglich und ist nicht mehr so teuer, wie es noch vor ein paar Jahren war. Und vielleicht führt das ja dazu, dass mehr Journalisten auch mal über die Landesgrenzen hinausgehen und dann Informationen direkt dort holen, wo sie passieren. Also mich würde das auf jeden Fall freuen. Une autre question? Oui, Monsieur là-haut. Patrick Wies, Mexiko. Als Auslandberichterstatter konzentrieren Sie sich vor allem auf die Berichterstattung, was in den ausländischen Regionen geschieht. Könnte vielleicht nicht
wie es den Auslandschweizern geht in den entsprechenden Ländern, könnte das vielleicht nicht einen größeren Beitrag haben in der Berichterstattung hier in der Schweiz? Ja, wir versuchen beides zu tun. Also wir berichten durchaus auch über die Schweizer im Ausland und über Schweizer Themen im Ausland. Demgegenüber jetzt zum Beispiel bei meinem Land, bei den USA, steht natürlich, dass da enorm viel passiert, was weltbewegend ist. Da wird praktisch täglich Weltgeschichte geschrieben und das darf man ja auch nicht unter den Tisch fallen lassen. Und ich finde es auch wichtig, diese globalen Ereignisse aus einer Schweizer Perspektive anzusehen, mit einem Hintergrund, mit unserer demokratischen Kultur, diese Dinge auch einordnen zu können. Aber selbstverständlich, was die Schweizer machen im Ausland, ist immer wieder ein Thema, also in diversen Sendegefäßen bei uns. Und ich kann Ihnen sagen, dass das beim Publikum auch auf großes Interesse stößt. Dernière question. Oui, Monsieur, là-bas. Walter Wegmüller aus Detroit. Ich wollte nur kurz kommentieren, wir hatten das Schweizer Fernsehen vor circa 2 Jahren in Detroit. Da habe ich versucht, den Leuten zum Vornherein ein paar Tipps zu geben, also Ideen, wie ich mir das vorstellen würde, wie ein so Bericht aus einer Stadt, die im Konkurs stand, aber wo es große Unterschiede gibt, also auch sehr viele positive Initiativen und wo, sagen wir mal, 20 Meilen vom Stadtzentrum entfernt ein County ist, das ein AAA-Rating besitzt. Die Stadt allerdings Konkurs. Also habe ich gesagt, das wäre jetzt ein ausgezeichneter Standpunkt, um die Unterschiede zu zeigen. Tale of Two Cities. Ja, genau. Gefällt mir. Genau. Aber was dann passiert ist, ist wieder das Typische. Die Leute haben sich einfach auf das Sensationelle konzentriert. Die haben also den Bericht, und das hat mich also unglaublich gestört, der Bericht fing dann an mit einer zerstörten Fabrik, mit einem Arbeitslosen, der dort wohnt, nicht, und ein toter Hund und so weiter. Aber ich meine, das gibt dann den Eindruck zurück in die Schweiz, dass Detroit also total am Boden ist, und das stimmt nun einmal nicht. Und das finde ich einfach, da sollte die Berichterstattung, wenn man schon Leute, Schweizer vor Ort hat, dass man auch diese Ideen vielleicht etwas besser aufnimmt. Mhm. Also das war kein Korrespondentenbericht, sondern das waren Leute, die aus der Schweiz nach Detroit kamen, wenn ich das richtig verstanden habe. Richtig. Die hatten wahrscheinlich das schon vor, diese Geschichte zu machen, und manchmal ist es eben so, dass man als Journalist mit offenem Visier an einen Ort hingehen muss, um sich dann auch ein Bild zu machen, und das kann auch abweichen von der Geschichte, die man vorher im Kopf hatte. Also ich hoffe sehr, dass das der Fall ist. Ich zum Beispiel fände die Idee nicht schlecht, und ich habe mir in meinen Berichten auch immer Mühe gegeben, beide Seiten zu zeigen, oder dass man nicht nur das eine nimmt, weil es gibt so viel, was sensationalistisch aufgebauscht werden kann in der US-Berichterstattung, sondern dass man eben auch immer ein Gegengewicht gibt. Ich meine, es ist dann auch die interessantere und bessere Story, aber ja, das ist wahrscheinlich auch eine Haltung, die man dann gewinnt, wenn man das Land besser kennt und länger dort gewohnt hat und nicht einfliegt und nach 3 Tagen wieder zurück. Merci beaucoup. Merci. C'était vraiment intéressant. Merci. Bien. Chers collègues, nous allons maintenant faire la pause du déjeuner et je vous demanderai d'être de nouveau à 13h30 dans la salle pour écouter le président de la Nouvelle Société Helvétique, M. Stöckli. Bon déjeuner.